ס'האלט מען די משנה דף ע' עמוד א', אינגאנצן אויבן, די צווייטע שורה פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' ספאנסער, ר' ישראל לעזער לעילוי נשמת המאמע מרת רצה פייגא בת ר' אהרן צבי עליו השלום. so די משנה גייט ווייטער רעדן וועגן די דיני בן סורר ומורה. שטייט אין די תורה ווען די זון ווערט א בן סורר ומורה, נוצט די תורה אינטערסאנטע ווערטער, זולל וסובא. זולל מיינט ער עסט און ער טרינקט אבער אויף א מיסע וועג, נישט קיין איידעלע וועג. וואס מיינט זולל? וואס מיינט סובא? so די יסוד וואס גייט אויסקומען אין די גמרא איז, ס'איז א זאך וואס ברענגט צו addiction. any זאך וואס ברענגט צו addiction איז א פראבלעם. אויב ס'ברענגט נישט צו addiction האט מען נישט מורא ס'גייט ווערן ערגער און די end goal גייט זיין די end פון די trail גייט זיין אז ער גייט קומען צו הרג'ענען א מענטש. טאמער ס'איז עפעס וואס ברענגט צו addiction האט מען מורא אז היות ער גייט נישט האבן קיין געלט גייט ער הרג'ענען א מענטש ממילא דארף מען אים treat ן אזוי ווי א בן סורר ומורה. so וואס הייסט addiction און וואס נישט? ס'איז די הייליגע משנה. מאימתי חייב, ווען איז א בן סורר ומורה חייב מיתה? סקילה? משיאכל תרטימר בשר, מיינט עסן א certain measurement פון פלייש מ'וועט זעהן אין די גמרא exactly what the weight of that is. וישתה חצי לוג, ער טרינקען א האלבע לוג יין האיטלקי, ס'איז א גוטע וויין, א חשוב'ע וויין, און ס'ציט מענטשן זאלן וועלן עסן און טרינקען מער. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט די שיעור איז מנה בשר, א גאנצע מנה, א גאנצע portion, ולוג יין, פריער די ערשטע, די תנא קמא האט געהאלטן א האלבע לוג, און רבי יוסי האלט א גאנצע לוג. אכל בחבורת מצוה, אויב האט געגעסן מיט א חבורה פון מצוה, לאמיר זאגן מיט כהנים וואס עסן א קרבן, אדער מען עסט פון קרבן פסח, whatever it should be, עפעס א דבר מצוה, או אכל בעיבור החודש, עפעס א סעודת מצוה וואס מען האט געטון די נאכט נאכדעם וואס מען האט מעבר געווען די חודש, אדער אכל מעשר שני בירושלים, אויך מותר'דיגע הייליגע עבודות, אנדערע מדריגות פון עבודה, אבער אלץ עבודות אין ירושלים, גוטע זאכן, עניני מצוה, אדער להבדיל פארקערט, אכל נבילות וטריפות, ער געגעסן טרייפענע פלייש, שקצים און רמסים, אכל טבל און מעשר ראשון שלא ניתנו לתרומתו, אדער מעשר שני והקדש שלא נפדו, נישט קיין גוטע זאכן, אדער אכל דבר שהוא מצוה, ער האט געגעסן א זאך וואס איז א מצוה צו עסן, ודבר שהוא עבירה, אדער ער האט געגעסן א זאך וואס איז א עבירה צו עסן. די גמרא גייט זאגן וואס האט מען דא צוגעלייגט מיט די צוויי זאכן, און ס'גייט אויסקומען אז מ'האט צוגעלייגט אפילו זאכן וואס זענען מותר אדער אסור מדרבנן, ס'איז א מצוה מדרבנן אדער עבירה מדרבנן, און די אלע זאכן וואס מען האט דא דערמאנט, סיי די סעודת מצוה, סיי די סעודה פון די עבירה, איז נישט קיין addictive, there's a special time and place פאר אזא סארט סעודה, אויב אזוי ווערט מען נישט נמשך עס איבערצוטון נאכאמאל און נאכאמאל, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה, און די גמרא גייט איבערגיין נאכאמאל און נאכאמאל, ס'גייט אויסקומען, רש"י זאגט עס איבער multiple times, די יסוד איז, איז עס addictive אדער נישט? די זעלבע זאך, אכל כל מאכל, ער האט געגעסן french fries מיט פיש, ולא יאכל בשר נישט קיין פלייש, אדער שתה כל משקה, געטרינקען זאכן וואס זענען וואסער צו soda, ולא שתה יין נישט קיין וויין, ביי די אלע פעלער אינו נעשה בן סורר ומורה. אזוי אויך ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה עד שיאכל בשר וישתה יין, ס'דארף זיין פלייש מיט וויין, שנאמר ווייל די תורה זאגט, זולל ושובע איז סתם זלילה, די לשון זולל מיינט עסן פלייש אויף א פרעסערישע וועג, סתם שביעה מיינט טרינקען וויין אויף א שיכור'סדיגע וועג, אויף א נישט איידעלע וועג. now ואף על פי שאין ראיה לדבר, even though ס'נישטא קיין אפענע ראיה exactly פון א פסוק אויף דעם, איז אפשר דא א רמז אז א געגעסן א אנדערע מאכל בדרך רעוותנות זאל אויך הייסן זולל, אדער געטרינקען א אנדערע משקה זאל אויך הייסן שובע, אבער מיט דעם אלעם עפעס א רמז איז דא, זכר לדבר, א אסמכתא איז יא דא. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק אל תהי בשובע, וואסערע סארט שובע? יין, און אויך נישט בזוללי, וואסערע סארט זולל? בשר למו, so די פסוק איז מרמז אז די official definition פון זולל ושובע איז פלייש און וויין. now, קיין אפענע פסוק איז עס נישט ווייל קען זיין זיי האבן געגעסן נאך זאכן חוץ פון דעם, אבער א רמז at least איז יא דא. אמר רבי יהודה, אמר רבי זירא האט רבי זירא געזאגט תרטימר זה איני יודע מאי, איך ווייס נישט וואס די תנא קמא זאגט די שיעור איז א תרטימר של בשר, ווי גרויס איז עס? אבער וואס זע איך? לאמיר קוקן ביי די וויין, די תנא קמא האט געזאגט א האלבע לוג און רבי יוסי האט געזאגט א גאנצע לוג, so זע איך אז רבי יוסי גייט מיט די מהלך הוא doubling whatever די תנא קמא האט געזאגט, so מיט אלא מתוך שכפל רבי יוסי ביין, רבי יוסי האט געזאגט double די שיעור פון די תנא קמא לגבי די וויין, תנא קמא האט געזאגט א האלבע לוג, רבי יוסי זאגט א גאנצע לוג, אויב אזוי נמצא כופל אף בבשר, מסתמא ביי די פלייש האט ער אויך געזאגט double, so האט ער מסתמא געזאגט צוויי תרטימר פון פלייש, ונמצא קומט אויס לויט רבי יוסי, תרטימר איז א גאנצע מנה, און לויט די תנא קמא איז עס תרטימר א חצי מנה, לויט רבי יוסי איז די שיעור א גאנצע מנה, לויט די תנא קמא איז תרטימר equals א האלבע מנה. וויפיל איז א האלבע מנה? 50 דינרים. now ביי וויין ווייסט מען וואס די שיעור איז, ווייל א האלבע לוג איז בערך 7 ounces, צוויי רביעית'ן. לגבי פלייש איז א תרטימר בערך 240 grams, וואס קומט אויס לויט די היינטיגע calculations בערך 8.4 ounces. So א גאנצע שטיקל פלייש וועט זיין 16.8 ounces. מען גייט היינט אריין אין א טייערע רעסטוראנט איז א חשוב'ע שטיקל steak קען זיין anywhere from 14 to 20 ounces, איך ווייס ערגעץ דארט אין יענע neighborhood. So 16.8 sound ט אזוי ווי א full portion פון פלייש. רבי אברהם גאנאכאווסקי האט געפלעגט זאגן אז מ'זעט דא א ראיה אז די שיעור פון די חזון איש איז מסתמא די ריכטיגע שיעור, ווייל טאמער מ'נעמט א שטיקעלע פלייש וואס איז נישט אזא שטיקל בשר, קען מען דען הרג'נען דערויף? די חזון איש זאגט א גרויסע שיעור, ס'דארף זיין א שטיק פלייש, מסתמא איז דאס די ריכטיגע שיעור אז מ'זאל קענען הרג'נען א אידיש קינד אויף דעם, מסתמא איז עס געווען א גרעסערע שטיקל פלייש. אמר רב חנן בר מולדה, ס'איז נישט קיין נאמען פון א שטאט, ס'איז א נאמען פון א מענטש, אמר רב הונא, נאמען פון רב הונא, אינו חייב, מ'גייט נישט שטיינערן א בן סורר ומורה, עד שיקח בשר בזול ויאכל, ער דארף קויפן פלייש at a discounted price, און אזוי אויך די וויין, יין בזול וישתה. איך זע ווייל שטייט אין פסוק זולל ושובע, און די ווארט זולל איז דא די אותיות זול, איז מרמז ס'זאל אנקומען ביליגערהייט, ווייל טאמער ס'איז טייער איז זייער שווער צו ווערן addicted, אויב ס'איז א luxury item וואס קאסט 500 דאלער א כוס וויין, דעמאלס קען מען נישט ווערן addicted, איטס פשוט not affordable, ס'איז ביליג און גוט, דעמאלס קען מען ווערן נמשך און עס וועלן טון נאכאמאל און נאכאמאל. ואמר רב חנן בר מולדה אמר רב הונא, די זעלבע מאן דאמר אין נאמען פון רב הונא, אינו חייב, מען איז נישט חייב סקילה פאר בן סורר ומורה, עד שיאכל בשר חי, די פלייש זאל נישט זיין געקאכט, וישתה יין חי, רויע וויין, אמאליגע צייטן פלעגט מען עס אויסמישן 3 to 1 ratio מיט וואסער, דארף עס זיין רויע וויין. פרעגט די גמרא איני, והא רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו. רויע פלייש איז א delicacy. יא, אמת, פאפאטשיאו יא, mister mister special wine expert און meat expert, אבער מ'וועט זעהן באלד אין די גמרא, אינגאנצן רוי זיכער נישט, אפילו די היינטיגע פלייש וואס איז רוי איז נישט רוי ממש, ס'איז מיט spiced, אנשטאט אזוי ווי הערינג איז גע spiced, געקאכט אויף א אנדערע וועג, די שארפקייט פון די spices, פון די זאלץ און אלע אנדערע זאכן, ברענגט, it's another form of cooking, it's not the regular form of cooking but it's cooking. Go ahead, וואס זאגסטו? יא אבער מען לייגט spices אויף דעם, ס'איז נישט רוי אראפ פון די בהמה, ס'איז processed. די רויע פיש האב איך געהערט פון א בדחן האט ער געזאגט אז ס'איז זיכער א אידישע מאכל, אז צוויי אידן זענען אראפגעקומען פון די שיף, זיי האבן געטראכט וויאזוי קען מען אויפמאכן א געשעפט אן קיין kitchen, האבן זיי געמאכט sushi און ממילא האט מען א ביזנעס אן קיין kitchen. האט זיך געשפארט. אבער פרעגט אים איני והא רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו אז אכל בשר חי ושתה יין חי, אינו נעשה בן סורר ומורה, היות ס'האט נישט קיין הנאה פון אזא סארט עסן, פון אזא סארט טרינקען, it's not addictive, ווערט מען נישט נמשך, אז זעהט מען נישט אזוי ווי רב הונא'ס פשט. אמר רב הונא, האט רב הונא געזאגט, יין חי מיינט מזוג ולא מזוג, it's blended with water אבער נאכנישט מיט די ריכטיגע amount. און ממילא היות ס'איז somewhat נאך אלץ real וויין, אויב אזוי ווערט ער יא א בן סורר ומורה. ווען רבה ורב יוסף זאגן אז יין חי איז נישט נמשך ווערט מען נישט addicted, דאס הייסט ווען ס'איז בכלל נישט געמישט מיט וואסער איז עס צו שארף, אויב אזוי פאר דעם גייט מען נישט ווערן קיין בן סורר ומורה. און די זעלבע זאך לגבי די פלייש, בשר חי מיינט בשל ולא בשל, it was somewhat cooked, ס'איז געווען אפאר מינוט אויפן grill, דעמאלס איז עס כבשר קיווע דאכלי גנבי, אזוי ווי די מאכל בן דרסוים וואס מענטשן אין מסכת שבת די גנבים וואס האבן זיך געאיילט האבן דאס געקענט עסן, ס'איז געווען גענוג געקאכט מען זאל עס קענען digest ן, אבער וואס רבה רב יוסף זאגן בשר חי אז ס'ווערט נישט קיין בן סורר ומורה מיינט completely רוי, it wasn't put on the grill for a second, דאס הייסט נישט ראוי לאכילה, ס'איז ראוי לאכילת כלב, דאס איז נישט נמשך. ווייל אויב ס'דארף זיין אינגאנצן געקאכט, אינגאנצן מזוג, דעמאלס איז נישט קיין fast food, קען מען נישט כאפן on the go. מה שאין כן ס'כאטשיג אביסל געקאכט, אביסל מזוג איז גענוג, מ'קען עס עסן, מ'קען עס טרינקען, און אזוי די רויבערס that are constantly on the run קענען עס עסן שנעלערהייט אזוי ווי א גנב וואס האט נישט קיין צייט, ער וועט ווערן מיטגעשלעפט אזוי דאס וועט ער וועלן עסן, דאס איז זיין נארמאלע עסן. זאגט די גמרא, רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, רבה און רב יוסף האבן ביידע געזאגט, אכל בשר מליח, האב איך געגעסן פלייש וואס איז געווייקט אין זאלץ, pickled לאמיר עס רופן, יא, processed, ס'איז מיט preservatives, ושתה יין מגיתו, ער האט געטרינקען וויין, fresh וויין, פאר ס'איז fermented, אין נעשה בן סורר ומורה, ווייל דאס איז נישט קיין חשוב'ע פלייש, ס'איז נישט קיין חשוב'ע וויין, אויב אזוי גייט ער נישט ווערן נמשך נאכדעם, ער גייט נישט ווערן addicted. תנן התם האבן געלערנט אין מסכת תענית. זעט די גדולות, די גדלות פון די אמוראים, פון די תנאים, מען ברענגט צו א סוגיא completely. א אנדערע סוגיא, completely א different subject און מען טרעפט א ענליכקייט און מען מאכט א פשט פון דעם. תנן התם, האבן געלערנט מסכת תענית. ערב תשעה באב, ערב תשעה באב לא יאכל אדם נאך חצות היום זאל ער נישט עסן ביי די סעודת המפסקת שני תבשילין, צוויי געקעכטס, ולא יאכל בשר ער זאל נישט עסן פלייש, ולא ישתה יין ווייל דאס וויין און פלייש ברענגט צו צו שמחה און ערב תשעה באב וויל מען שוין פילן די די טרויער פון דעם טאג. ותנא אונז האבן געלערנט אויף דעם אין א ברייתא, אבל אוכל ער קען יא עסן בשר מליח, געזאלצענע פלייש, היות די זאלץ נעמט אוועק די original טעם פון די פלייש, גייט עס שוין נישט מאכן happy, די זעלבע זאך ושותה יין מגיתו, רויע וויין, פרישע וויין, היות ס'איז נישט אזוי גוט אזוי ווי געשמאקע אלטע וויין, ס'פארקערט, ס'פארדרייט די גאנצע plumbing system, ס'גייט אים מזיק זיין, אויב אזוי קענסטו טרינקען דערפון וויפיל דו ווילסט ערב תשעה באב. רבי שלום באכנער אין זיין ספר דערציילט דארטן אז ביי די ענד פון די מלחמה, מ'איז ארויסגעגאנגען פאר די טויט מארטש, יא, מען האט געוואקט און געוואקט, האבן די שומרים געגעבן עפעס א, די נאציס געגעבן עפעס א certain soup מען זאל עס עסן, זאגט ער, ער און זיין ברודער האבן געפילט אז עס איז something off מיט די soup, און זיי האבן עס נישט געוואלט עסן, זיי האבן געפילט ס'איז אנדערש ווי געווענליך, זיי האבן עס נישט געגעסן. למעשה איז קלאר געווארן אז זיי האבן אריינגעלייגט פעטנס אין דעם, א real חלב אין דעם, וואס איז גורם געווען א terrible שלשול. זיי זענען מורא'דיג שוואך געווארן, און ממילא אויפן וועג during די מארטש זענען עטליכע אסאך מענטשן אראפגעפאלן פון שוואכקייט, מ'האט גע'חלש'ט און מסתם אזוי אראפגעפאלן, און ווען מ'איז געפאלן האט מען גלייך געשאסן. אבער דרך אגב די די רשעות פון די נאציס איז איז נתברר געווארן דעמאלס מיין מ'האט נישט געדארפט האבן קיין ראיות אבער ס'איז מורא'דיג שטארק ארויסגעקומען דארטן, די גאנצע מארטש איז געווען plain צו הרג'נען, זיי האבן פשוט נישט געקענט אויסשיסן אזויפיל מענטשן אויף איינמאל האט מען געהייסן walk ן, מען האט געוואקט אין א circle basically ווייל מען איז צוריק געקומען צו די זעלבע פלאץ ווי מען האט אנגעהויבן, צוריק צו די אנהייב פון די לאגער, מען האט סתם אבי געוואקט, anybody וואס איז געפאלן האט מען דארטן אראפגעשאסן און געהארגעט. ברענגט ער דארט צו א מורא'דיגע מעשה, א מורא'דיגע השגחה פרטית, אויפן וועג פון גייענדיג צו די טויט מארטש האט ער געטראפן ר' משה מאיר איינהארן, אן עלטערער איד, נאך דא ברוך השם, כמעט הונדערט יאר אלט, אין בית מדרש אין בארא פארק, ער איז געווען פון א צווייטע חבורה פון א צווייטע לאגער, but they bumped into each other אויפן וועג, און for some reason ר' משה מאיר איז אריבערגעקומען צו זיין חבורה. די אביסל שפעטער איז די ערשטע חבורה האט מען אויסגעשאסן יעדע איינער וואס איז געווען דארט, און די פאקט אז זיי האבן זיך געטראפן ר' משה מאיר איז אריבערגעקומען דאס האט אים געראטעוועט ער זאל נישט געהארגעט ווערן. סתרים דרכי השם אבער אין יעדע שווארצע מינוט קען מען אמאל זען די לעכטיגקייט ווי די אייבערשטער היט פאר דער וואס איז באשערט היט די אייבערשטער. און לגבי וואס די ברייתא זאגט אז מען מעג עסן בשר מליח האבן די חברה אין בית מדרש געפרעגט עד כמה ווי לאנג דארף די פלייש זיין אין זאלץ אז ס'זאל הייסן בשר גמור וואס מען טאר נישט עסן עס איז נישט בשר מליח ווי לאנג איז עס נאך אלץ גוטע פלייש וואס מען טאר נישט עסן אמר ר' חנינא בר כהנא כל זמן שהוא כשלמים ווי לאנג ס'איז נישט געלעגן אין די זאלץ אזוי לאנג ווי מען מעג עסן א קרבן שלמים ווי לאנג מעג מען עסן א קרבן שלמים צוויי טעג און איין נאכט שני ימים ולילה אחד. דעמאלס איז נאך דא א שטיקל טעם פון פלייש און ס'מאכט פרייליך די מענטש וואס עסט עס ממילא טאר מען עס נישט עסן ערב תשעה באב, אבער פלייש וואס איז געווען מער פון די צייט, לאמיר זאגן צוויי טעג מיט צוויי נעכט, גייט שוין אוועק די flavor פון פרישע פלייש, ס'נעמט it's replaced מיט די טעם פון זאלץ, אויב אזוי ברענגט עס שוין נישט צו קיין שמחה. נאך ווען די ברייתא זאגט אז מ'מעג טרינקען די פרישע וויין, אז מ'מעג טרינקען יין מגיתו, האבן זיי געפרעגט עד כמה וויפיל שפעטער פון ווען מ'האט געקוועטשט די טרויבן מעג מען עס טרינקען ערב תשעה באב, כל זמן שהיא תוסס ווי לאנג ס'נאך תוסס, ס'קאכט נאך, ס'ברענט נאך פון די חומץ, it's not alcoholic נאכנישט, והתניא און אזוי האט מען טאקע געלערנט אין א ברייתא אז יין תוסס ווען ס'קאכט נאך, ס'באבלט נאך, אין בו משום גילוי, איז נישטא די איסור אז מ'האט זיך געלאזט אויפגעדעקט אז א שלאנג אפשר איז אריינגעקומען און געלייגט דארטן זיין poison, ווייל ביי אונז יין תוסס קומט ער נישט אהין, די נחשים האבן עס נישט ליב. וכמה תסיסתו, ווי לאנג נעמט די process ס'זאל נאך באבלען? שלושה ימים דריי טעג. so זעהט מען אז די שיעור יין מגיתו אז ס'זאל זיין מותר צו טרינקען ביי די סעודת המפסקת איז ביז דריי טעג. פארוואס איז א שלמים מעגט עסן צוויי האלב טעג? ווי זאגט די? אז מ'זאל ברענגען מענטשן זאל זיך מיטפרייען. invite ן נאך מענטשן. okay, I accept. זיך דארף איינשרייבן פאר פארברענגען פאר מפרסם זיין די ניסים. okay. זיכער ס'איז יא. געוואלדיג. ר' מאיר לעוויטש האט מגלה געווען די reason פארוואס דער שלמים איז צוויי טעג און איין נאכט, אז מ'זאל עס share ן מיט די עולם, מ'זאל זיך פרייען מיט די שמחה, whatever reason מ'ברענגט עס זאל מען מיטפרייען, די זעלבע זאך ביי קרבן תודה, מה שאין כן די קרבן פסח איז געווען פאר איין נאכט only, געווען תכוסו על עשה, מ'האט זיך געדארפט איינשרייבן, האט מען נאר געדארפט האבן איין נאכט. זאגט די גמרא הכא דא לגבי בן סורר ומורה מאי, וואס וועט זיין די הלכה? ביז ווען הייסט געזאלצענע פלייש נאך ראוי צו פלייש גמור אז מען זאל הרג'נען אויף דעם, און ווי לאנג הייסט די וויין? זאגט די גמרא, איך וועל מאכן א חילוק צווישן די what's די goal ביי די בן סורר ומורה און וואס איז די goal ביי די דיני אבילות ערב תשעה באב. התם דארטן ביי די פלייש ערב תשעה באב, משום שמחה, the reason what we want avoid ער זאל נישט זיין פרייליך ערב תשעה באב, איז כל זמן שהוא כשלמים, ווי לאנג ס'איז נישט געלעגן אזוי לאנג אין די זאלץ, אזוי ווי די שיעור פון א שלמים which איז טון צוויי טעג און איין נאכט, נמי איז ביי שמחה איז נאך אלץ דא עפעס א שמחה, ממילא טאר מען עס נישט עסן ערב תשעה באב. טאמער ס'איז געווען מער פון דעם איז עס נישט קיין פראבלעם ווייל מ'פילט שוין נישט די טעם פון געשמאקע פלייש, ס'איז שוין jerky, ס'איז שוין processed meat. הכא לגבי בן סורר ומורה משום משיכה היא, די reason פארוואס מ'האט מורא איז טאמער מ'גייט ווערן נמשך צו דעם, ובכל שהוא, רש"י זאגט כל שהוא מיינט נישט ממש א כל שהוא, נאר טאמער ס'איז דארט געווען איין נאכט איז שוין פארלוירן די addictive געשמאק צו פלייש ולא נמשך און ממילא ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה אויף דעם, ויין, ביי וויין, even אפילו נאך דריי טעג ס'איז שוין געענדיגט די bubbling, מיט דעם אלעם לגבי בן סורר ומורה הייסט נאך יין מגיתו עד ארבעים יום ביז פערציג טעג ווייל פאר די צייט הייסט עס נאך נישט קיין real וויין מען זאל ווערן מיטגעשלעפט דערצו, די די ס'דא וואס שרייבן אז פאר פערציג טעג איז עס נישט משכר אונז האבן דא די וויין מבין אונז קענען זאגן מער וועגן דעם אבער ביז פערציג טעג איז עס נישט משכר ווערט מען נישט addicted די אלקאהאל איז וואס מאכט די מענטש addictive צו דעם מען זאל וועלן טרינקען מער פון דעם און again די יסוד ביי בן סורר ומורה איז עס addictive אדער איז עס נישט addictive. so מ'האט שוין געלערנט דא וועגן וויין, ס'ברענגט צו פאר א מענטש צו קענען זיין חי מיתה, בן סורר ומורה, גייט די גמרא צוברענגען נאך דברי אגדה, די מעלות, חסרונות, פארשידענע זמנים, לכל עת ולכל זמן איז דא יא טרינקען, נישט טרינקען, ווען איז עס א גוטע זאך, ווען איז עס א terrible זאך. אמר רב חנן, לא נברא יין בעולם, דער אייבערשטער האט נאר באשאפן וויין אין דער וועלט, אלא לנחם אבלים, אראפצונעמען אביסל די pain פון אבלים, זענען אזוי צובראכן, די וויין וועט אראפנעמען די edge, ולשלם שכר לרשעים, זיי זאלן נהנה זיין פאר זייערע מצוות וואס זיי האבן געטון אויף די וועלט, מען זאל זיי נישט דארפן, מען זאל זיי קענען גלייך אריינלייגן גיהנום אויף יענע וועלט. אבער היות ס'איז אזא dangerous זאך, האט דער אייבערשטער עס געלייגט פאר א reason, פארוואס מען זאל קענען מנחם זיין אבלים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, תנו שכר לאובד, געטס וויין וואס מאכט שיכור אדער ביר פאר דער וואס ווערט פארלוירן פון די וועלט, ווער ווערט פארלוירן פון די וועלט? א רשע, ויין למרי נפש פאר מענטשן וואס קלאגן. נאר די מהרש"א די תורת חיים זאגט לגבי די רשעים וואס טרינקען מער וויפיל די שיעור איז מער ווי אביסל, שטייט שכר, א לשון פון שכרות, extreme. לגבי די אבלים שטייט מען זאל טרינקען ווי א נארמאלע מענטש, מען זאל טרינקען וויין ווייל די goal איז אראפצונעמען די edge, אראפצונעמען די ווייטאג אבער נישט מען זאל ווערן שיכור. So where do the קדשים fall in? Depends ווער ס'טרינקט. אמר רבי יצחק, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק אל תירא יין כי יסעדם, טרינק נישט קיין וויין ווייל ס'מאכט רויט, so פשוט לערנט פשט אין פסוק, לייג נישט דיינע אויגן אין וויין ווייל ס'האט אזא כח פון מושך זיין די רויטע color פון די וויין, ס'איז געשמאקע וויין, ווער נישט אזוי נתפעל. אבער די דרשן פון די פסוק האט געבאדערט, פארוואס שטייט א לשון יסעדם, א לשון עתיד, די וויין איז שוין רויט ווען דו קומסט צו צו די וויין, ממילא זאגט גייט ער דרש'נען אז מען רעדט וועגן דיינע אויגן, דער מענטש גייט ווערן רויט. דרש'נט ער אל תירא יין, קוק נישט אויף קיין וויין, ווער נישט נמשך צו וויין, שמאדיר פניהם של רשעים בעולם הזה, דא אויף דער וועלט ווערן די אויגן ווערן אזוי רויט פון דעם וואס זיי טרינקען, זאלסטו זיי נישט נאכמאכן, ומלבין פניהם לעולם הבא, אבער אויף יענער וועלט זיי וועלן זיי זיין אינגאנצן בלאס, מען וועט זיי אויפדעקן זייערע עבירות, וועלן זיי ווערן אינגאנצן פארשעמט. רבא אמר רבא זאגט אל תירא יין כי יסעדם דרש'נט אביסל אנדערש, אל תירא יין ווער נישט נאכגעשלעפט נאך וויין, שאחריתו דם, ווייל ס'ברענגט צו צו געפערליכע זאכן לבן סורר ומורה קען געהארגעט ווערן, היינט קען מען פארשטיין driving under the influence קען מען חס ושלום הרג'נען א מענטש אליינס געהארגעט ווערן, גרויסע א גרויסע סכנה ממילא טרינק נישט צופיל וויין. רבי בונצי האט נאכגעזאגט א געוואלדיג האט געטראכט האט מחדש געווען א beautiful ווארט, מ'זעט דא אז רבא איז דער וואס ציטערט אזוי פון אזויפיל וויין ס'קען צוברענגען צו בלוט, וואס איז רבא געווען דער גרויסער פחדן פון די וויין? זאגט ער רבא איז געווען א תלמיד פון רבה, די גמרא זאגט אין מגילה קם רבה ושחטיה לרב זירא, so רבא האט געזען די damage וואס געשענט ווען ווען איינער ווערט אנגעטרינקען ווען ער קען ממש צוקומען צו שפיכות דמים קען ממש הרג'נען, ממילא האט ער be careful ס'ברענגט צו צו בלוט זאלסט עס נישט טון. רב כהנא אמר, רב כהנא האט געפרעגט א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק, דער נביא זאגט תירוש, אבער די ווארט תירוש ווען מ'רעדט וועגן וויין שטייט אן א ו', so ס'איז כאילו ס'וואלט געשטאנען תירש מיט א קמץ, וקרינן מ'ליינט עס אבער תירוש כאילו ס'וואלט געשטאנען מיט א ו' מיט א חולם, דרש'נט מען זכה אויב ער האט זוכה געווען צו טרינקען די ריכטיגע amount, נעשה ראש, ווייל אביסלע וויין מאכט אויף די קאפ, מ'ווערט פרייליך און מ'קען טראכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ממילא איז די קרי תירוש תהיה ראש, אז זיין א הויפט, אז זיין קלוגער, לא זכה, טאמער איז ער נישט זוכה און ער טרינקט צופיל, נעשה רש, איז אזוי ווי תירוש, תהיה רש, עט זיין אזוי ווי ארומאן, ס'עט זיין שוואכער. פארדעם איז מען מדייק, I'm sorry? Grape juice איז געווען אמאל א קאמפאני, יא, תירוש הייסט grape juice, יא, אבער ס'איז געווען א קאמפאני אמאל, א וויין קאמפאני געהייסן תירוש. יא, פאר די קריג. און ממילא איז דא א ענין ראש השנה דארף מען זיין זייער careful ווען מען ווינטשט אן שנהיה לראש זאל מען נישט זאגן לראש, מען זאל זאגן שנהיה לראש. מיט א חולם, ארויסזאגן די חולם, נישט אזוי ווי די גאליציאנער זאגן לא שניא אלא ראש, ווייל ראש רחמנא ליצלן קען מיינען פאר ארעמאן, א פארקערטע זאך פון א ברכה זאל מען מדייק זיין צו זאגן מיט א חולם שנהיה לראש. רבא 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 האט געפרעגט א סתירה כתיב שטייט אין פסוק אין תהלים ויין ישמח לבב ויין ישמח לבב אנוש, ווייל לכאורה די ווארט ישמח קען מען אויך ליינען ס'איז דאך נישטא קיין נקודות, קען מען ליינען ישמח מיט א שין, ס'איז א לשון פון שומם, פון פארוויסטן, so די שין און די סין איז זיך מתחלף, און די אות ה' און די אות ח' איז אויך מתחלף, so די מהרש"א זאגט ס'איז כאילו ס'וואלט געשטאנען ישמע, א terrible לשון, איקרינן אבער למעשה ליינט מען עס ישמח מיט א סין, א לשון פון שמחה, וואס איז פשט? איז דא א רמז, זכה טאמער טרינקט ער די ריכטיגע amount משמחו מאכט עס אים פרייליך, ס'מאכט אויף זיין brain, ער ווערט happy, ישמח, לא זכה טאמער טרינקט ער צופיל, משעממהו מאכט ער עס אים אזוי ווי א וויסטע ליידיגע קאפ, ס'נעמט אוועק די חכמה, ווען א מענטש איז שיכור פארלירט ער his sense of brain, און ממילא שטייט די פסוק ישמח, והיינו דאמר רבא חמרא וריחנא פיקחין ווען מ'טרינקט עס די ריכטיגע amount האט עס מיר געמאכט קלוג, מ'טרינקט נישט צופיל דעמאלס העלפט די וויין. אמר רב עמרם בריה דרב שמעון בר אבא אמר רב חנינא, מאי דאך וואס איז פשט אין פסוק, א פסוק אין משלי, למי אוי, ס'איז א לשון פון אוי וויי, למי אבוי, אויך א לשון פון קלאגן, למי מדיונים, פאר ווער איז דער מענטש וואס קריגט זיך מיט אזוי פיל, ס'איז א לשון פון דין, למי שיח, למי שיח, ס'איז א לשון פון צער, אזוי ווי ארוד בשיחי, למי פצעים חינם, ווער האט multiple wounds אויף זיין body, למי חכלילות עיניים, וואס האט רויטקייט אין די אויגן, למאחרים על היין, די וואס בלייבן אויף שפעט פאר וויין, לבאים לחגור מומסח, זיי זוכן ווי איז דא די גוטע וויין, זיי זוכן אויף, they're desperate for the wine, זיי גייען נישט שלאפן ביז זיי האבן א excessive amount of וויין. so כי אתא רב דימי, ווען רב דימי איז געקומען קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, אמרי במערבא אין ארץ ישראל האט מען געזאגט, האי קרא דער פסוק מאן דדריש ליה מרישא לסיפא מדרש, מען קען עס דרש'נען פון beginning to the end, און מסיפא לרישא מדרש, מען קען עס אויך דרש'נען reverse פון די end towards the beginning, און איך גיי דרש'נען אזוי, דער פסוק פרעגט, ווער גייט שרייען אוי, ווער גייט שרייען אבוי, ווער גייט האבן צער, ער גייט זיך קריגן מיט מענטשן און ממילא גייט ער האבן wounds און די אויגן גייען זיין רויט פון אסאך פון אסאך וויין, זאגט דער פסוק, דער וואס איז אויף א גאנצע נאכט און ער זוכט וויין א גאנצע נאכט זוכט ער די בעסטע וויין. איך קען עס דרש'נען from the bottom to the front, ומסופו לתחילתו גיי איך עס דרש'נען ווער איז ראוי פאר גוטע וויין, דער וואס שרייט אוי ואבוי און האט צער, א אבל, פאר אים פאסט צו טרינקען אביסעלע וויין. אדער איינער וואס קומט אלעמאל זיך צו קריגן מיט מענטשן, ער איז א רשע, ער איז א שלעכטער מענטש, אויף דעם איז אויך זאל ער האבן וויין דא אויף דער וועלט, ער זאל ארויפקומען אויף יענע וועלט, וועט מען אים גארנישט זיין שולדיג. so, דאס איז אזוי ווי מ'האט געלערנט די פסוק, תנו שכר לאובד ויין למרי נפש, די וויין איז נאר באשאפן געווארן מנחם אבלים, און אויך צו געבן שכר פאר די רשעים אויף דער וועלט. Alcohol is not the answer, but what was the question? דרש אויבער גלילאה, האט אויבער פון גליל געדרשנט שלוש עשרה וואוין, נאמרו, ס'דא דרייצן וואוין, וואו אידס, ביי יין, ביי די פסוקים פון יין. לאמיר קוקן אויף די פסוקים און ציילן צוזאמען. שטייט אין פסוק, ויחל נח, ו' י', ויחל נח איש האדמה, ויטע כרם, ער האט איינגעפלאנצט א וויינגארטן, האבן מיר שוין צוויי ו' י'ס. וישת, די דריטע מן היין, וישכר, די פערדע, ער איז געווארן שיכור, ויסגל, he rolled, בתוך אהלו, וירא חם אבי כנען את ערות אביו, ויגד לשני אחיו בחוץ, ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית, ס'איז שוין 10, ויכסו את ערות אביהם מפניהם וגומר, ויקץ נח מיינו, וידע את אשר עשה לו בנו הקטן, האבן מיר 13 וואו'ן וואו אידס, און א וואו מיט א איד גלייך לעבן דעם, ווייל די וויין ווען מ'טרינקט צופיל איז גורם אז מ'שרייט וויי וויי, א לשון פון קלאגן. now, אינטערסאנט, ס'איז similar צו ויצב ונחם וקיים וישע דארט איז דא 15, אבער slightly different, דא איז די ו' י' וואס איז מרמז אויף די וויי. now, די גמרא רעכנט נישט די ו' וואס שטייט ויאמר ארי כנען, דאס נישט, ווייל דאס איז נישט פון די פאר נח האט פאר האט אויסגעפונען וואס ער האט אים געטון, ער האט אויסגעפונען נאכדעם, דארט האט ער געזאגט ויאמר, און אויך ויפת איז אויך נישט included ווייל די י' איז א חלק פון די נאמען, האבן מיר 13 וואס זענען מרמז אויף וויי וויי. האט מען געברענגט א פסוק, זאגט די גמרא וידע את אשר עשה לו בנו הקטן, אבער וואס האט חם געטון צו נח? איז דא א מחלוקת אויף דעם, רב ושמואל, חד אמר סירסו, אז ער האט געמאכט ער זאל נישט קענען האבן קיין קינדער, וחד אמר רבעו, אז ער האט געוואוינט מיט אים משכב זכר. so מאן דאמר סירסו, פארשטיי מיר פון די קללה that it makes sense, מתוך שקלקלו ברביעי, דורך דעם וואס ער האט אים מסרס געווען האט ער נישט געקענט האבן קיין פערדע זון, אויב אזוי קללו ברביעי האט ער אים געשאלטן האט ער געשאלטן חם מיט זיין פערדע זון, ווער איז געווען די פערדע זון פון חם? כנען. פארוואס האט נישט געשאלטן חם אליינס? היות דער אייבערשטער האט געבענטשט. נח, ויברך אלקים את נח ואת בניו, קען נישט א קללה זיך מצרף זיין צו די ברכה פון די אייבערשטער, so ס'האט נישט געקענט גיין, זאגט תוספות, ס'האט נישט געקענט גיין אויף חם אליינס, ס'האט געמוזט גיין צו זיין זון. פארוואס די פערדע זון? ווייל ער האט צוגענומען פון אים די זכות צו קענען האבן א פערדע זון, האט ער אים געפאנישט און געשאלטן מיט די פערדע זון. אבער מאן דאמר רבוהו, דער וואס זאגט ער האט געוואוינט מיט אים גמר לערנט ארויס פון וירא וירא. כתיב הכא שטייט דא ביי די פסוקים וירא חם אבי כנען את עברת אביו. כתיב התם שטייט לגבי דינה מיט דינה בת יעקב מיט שכם, וירא אותו שכם בן חמור וגומר וישכב אותו ויענהו, so ממילא זעה איך אז חם האט געטון צו נח similar צו וואס שכם האט געטון צו דינה. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר סירסו, האט ער מסרס געווען, ער האט נישט געקענט האבן נאך א קינד, משום הכי קיללו ברביעי, ער האט געוואלט צונעמען דאס, האט ער אים געשאלטן מיט א similar קללה. אבער אלא למאן דאמר רבעי, אז ער האט געוואוינט מיט אים, מאי שנא רביעי נלטיה בהדיא, וואס עפעס האט ער געשאלטן די פעדער, ער האט אים געדארפט אליינס שעלטן. זאגט די גמרא הא והא הוה, לויט דעם וואס זאגט אז ער האט געוואוינט מיט אים, האט אים סיי מסרס געווען און סיי געוואוינט מיט אים, ממילא איז די קללה געווען די ריכטיגע קללה צו שעלטן זיין פערדע זון. now אין הלכות פורים, סימן תרפ"ה, ברענגט די ביאור הלכה פון די אליה רבה, ווי אזוי האבן חזל מחייב געווען חייב איניש לבסומי בפוריא, how does it make sense? די תורה און נביאים זעט מען עטליכע פלעצער גרויסע מכשולות וואס זענען ארויסגעקומען פון דעם פון שכרות, און וויאזוי קען זיין ס'איז דא א אפיציעלע הלכה מ'זאל ווערן שיכור? זאגט דער אליה רבה, היות אלע ניסים פון פורים אדער רוב ניסים פון פורים זענען געשען דורך א משתה יין, ושתי איז געהארגעט געווארן ביי די משתה, אסתר איז געווארן קעניגין ביי די משנה, המן די צוויי סעודות איז געווען ביי א סעודה, אלץ איז געווען ביי א משתה, ממילא האבן חזל מתקן געווען מען זאל געדענקען די גרויסע נסים, אין הכי נמי, פירט ער אויס ס'דארף זיין במידה ומשקל, אז מ'זאל עס טון ערליכהייט נישט צופיל, און היות ס'איז א דבר מצוה, שומר מצוה לא ידע דבר רע, דארף מען נישט מורא האבן ס'וועט ארויסקומען א terrible מכשול פון דעם. רבי סטעפאנסקי האט ארויסגעברענגט וואס איז די גרויסע סכנה פון קענען טרינקען אזויפיל וויין פורים, און ער האט געזאגט אז די פרויען וואס הערן צו צו די שיעור האבן אים געשיקט emails פאר יאר, they were not very happy with it, זאגט ער אז היות די מענער ווערן שיכור דארפן די פרויען דרייוון, און שוין אז די פרויען דרייוון דארף מען ארויפגיין אויפן דריטן שטאק, די סכנה איז גאר גרויס, דארף א קלוגער מענטש וויסן אז וואס העכער ועוד יותר טוב. שטייט אין גמ' שטייט אין פסוק ויחל נח איש האדמה, נח האט די planter פון די ערד האט איינגעפלאנצן ויטע כרם, ער האט איינגעפלאנצן א וויינשטאק, נא לכאורה פארוואס רופט אים אן די פסוק איש האדמה? אמר רב חסדא אמר רב אמר רב עוקבא ואמרי לה מר עוקבא אמר רב זכאי אמר לו הקדוש ברוך הוא לנח, די אייבערשטער האט געזאגט צו נח, נח לא היה לך ללמוד מאדם הראשון, האסט נישט געדארפט לערנען פון אדם הראשון וואס ווערט אנגערופן די איש האדמה, פארוואס ווערט אנגערופן די איש האדמה? ווייל אדם איז די איינציגסטע מענטש וואס איז באשאפן געווארן פון די ערד, אלע אנדערע מענטשן זענען געווען קינדער פון מענטשן, די איינציגסטע וואס איז באשאפן געווארן ממש פון די גולם האדמה, פון די ערד, איז אדם הראשון, ווער רופט אים רופט מען אים אן איש האדמה, שלא גרם לו אלא יין, וואס האט אים גורם געווען די מיתה? נאר די וויין, און ממילא האסטו דיך געדארפט אויסלערנען פון אדם הראשון, טרינק נישט צופיל וויין. כמאן, זאגט די גמרא כמאן דאמר ס'גייט אזוי ווי די שיטה וואס האלט אז אותו אילן שאכל ממנו אדם הראשון אז די בוים די עץ הדעת וואס אדם הראשון האט געגעסן איז געווען גפן היה געווען א וויינשטאק ממילא האט ער זיך געדארפט אויסלערנען פון דעם. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז ס'איז א מחלוקת וואסערע פירות איז געווען די גוים להבדיל זאגן אז ס'איז געווען א עפל he ate from the apple right פארדעם איז די logo פון די iPhone איז אריינגעביסענע עפל. right ס'פעלט א שטיקל אלס די עץ הדעת אריין גייסט קוקן נאכאמאל וועסטו זעהן ס'איז אריינגעביסן ס'פעלט א שטיקל און ממילא אבער אין די גמרא זעהט מען נישט די שיטה כ'מיין אפשר אין מדרש ווערט עס יא געברענגט על כל פנים וואס? נישט פאר דעם איז די עפל ער האט אויך געמאכט Macintosh עס איז געווען עפל ער האט עס געוואלט עס מאכט יש אומרים ס'איז דא א שיטה א פארווארפענע שיטה וואס מ'טרעפט נישט וואס זאגט אז דאס איז די סיבה און טאמער עסט עס אפפרעגן איז מיר אויך נישט געפערליך. על כל פנים, אותו אילן שאכל ממנו אדם הראשון, גפן היה איז געווען א וויינשטאק. דתניא האט געלערנט אין א ברייתא, ר' מאיר אומר, אותו אילן שאכל אדם הראשון ממנו, גפן היה, עיין עמוד ב', שאין לך דבר שמביא יללה לאדם אלא יין, דאס איז נישטא אזא פרוכט וואס ברענגט אזויפיל צרות פאר די וועלט, נאר וויין, און די ווארט יין איז פון די לשון תעניה ויללה, א לשון פון וויינען, א לשון פון קלאגן, ווייל עס קומט אזויפיל פורענות, ממילא איז מסתבר אז די בוים וואס ער האט געגעסן, די פרוכט וואס ער האט געגעסן איז געווען א וויינשטאק, דאס האט געברענגט מיתה לעולם, ס'האט גורם געווען בכיה לדורות. רבי יהודה אומר חיטה היה, ס'איז געווען א ווייץ, שאין תינוק יודע לקרוא אבא, א קינד ווייסט נישט רופן אפילו צו זאגן די ווארט טאטע ואמא עד שיטעום טעם דגן, זעהן מיר אז די דגן איז וואס ברענגט צו צו דעת, so די עץ הדעת איז געווען א חיטה, איז א reminder פון דעם וואס קינדער זאגן אבא די ערשט בערך די צייט ווען מען עסט שוין ווייץ, האסטו א ראיה אז ס'איז געווען א חיטה. רבי נחמיה אומר, רבי נחמיה זאגט תאנה היה איז געווען א תאנה, פארוואס? ווייל מידה כנגד מידה, די זאך וואס דו מאכסט קאליע fix ט מען א פראבלעם, שבדבר שקלקלו בו, אדם און חווה האבן קאליע געמאכט מיט וואס? מיט די תאנה, פארדעם נתקנו האט מען זיי געפיקסט, מען האט זיי געגעבן א בגד פון עצי תאנה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי ערומים הם, ויתפרו עלי תאנה, האבן זיי גענומען די עלי תאנה און זיי האבן געמאכט דערפון ויעשו להם חגורות. פאר דעם איז דא וואס רופן, אינדערהיים אין גאליציע האט מען גערופן א באנאנע האט מען גערופן חוות פייגן. פארוואס חוות פייגן? ווייל דו קוקסט אויף די בלעטלעך פון א פייג בוים, איז עס בכלל נישט קיין גרויסע בלעטלעך, זייער שווער צו פארשטיין וויאזוי מ'האט אראפגעריסן א בלעטל און געמאכט דערפון א קלייד. קוקסט אויף א באנאנע בלעטל, it's humongous, ס'איז ממש, איך ווייס נישט, צוויי פיס ביי צוויי פיס צו גרעסער. האט מען עס גערופן חוות פייגן, אז אזוי ווי א צאנזער גארטל, ווייסט אזוי, צוויי פיס ביי צוויי פיס. על כל פנים, פאר דעם האט מען עס גערופן חוות פייגן. נאר די גמרא גייט ווייטער מסביר זיין א פסוק אין משלי אין פרק ל"א, שטייט דארטן שלמה המלך האט באקומען מוסר פון זיין מאמע, ער האט עס accepted און ער איז געווען שטיל, און די גמרא גייט דרש'ן די פסוקים, האט די מאמע געזאגט דברי למואל מלך, ער האט גערעדט צו די ווערטער צו שלמה, שלמה איז ל ל אזוי ווי למואל איז אזוי ווי למוי צו אים, ל קל דער וואס דער אייבערשטער האט זייער שטארק ליב געהאט, ליב געהאט צו א רמז אויף שלמה המלך. מעשו אשר ישרש אמו, די מאמע האט אים דארטן אויסגע'מוסר'ט. וואס האט די מאמע אים אויסגע'מוסר'ט? די מאמע האט געזען די נאכט וואס מ'האט באנייט די בית המקדש, האט ער מרבה געווען בסעודה, מרבה געווען בהנאה, און זי האט אים אויסגע'מוסר'ט אויף דעם. ער האט דעמאלס חתונה געהאט מיט די בת פרעה יענע נאכט, און ס'איז געווען א פול מיט music, מ'איז געווען אויף א גאנצע נאכט, און אינדערפרי איז ער אריינגעשלאפן ביז 4 שעה אין טאג. און די שליסלעך פון די בית המקדש איז געלעגן אונטער זיין קאפ האט מען אים נישט געקענט אויפוועקן, מען האט מורא געהאט אים אויפצואוועקן, האט מען פארשפעטיגט די קרבן תמיד, מען האט עס ערשט מקריב געווען 4 שעה אין טאג שפעטער ווי די נארמאלע צייט, האט די מאמע אים גע'מוסר'ט. וואס האט זי געזאגט? אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי, מלמד שכפתה אמו, איז א שטרענגע מאמע געווען, זי האט אים צוגעבינדן על העמוד, to a pole, to a בימה, איך ווייס נישט צו וואס, און געשמיסן מלקות, אריינגעגעבן מלקות, די מאמע, די זון איז א קעניג, אבער די מאמע איז א מאמע. ואמרה לו, זי האט אים געזאגט, מה ברי ומה בר בטני ומה בר נדרי. וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא, מר ברי, קוק, ביסט עפעס נאר מיין זון און נישט דיין טאטע'ס זון, אבער מען גייט מיך blame ען פאר וויאזוי דו פירסט דיך אויף, ווייל הכל יודעים, יעדער איינער ווייסט, שאביך ירא שמים הוה, דוד המלך געווען א גרויסער צדיק, א גרויסער ערליכער איד, ועכשיו, יעצט אז דו פירסט זיך אויף שלא כראוי, עס קומט נישט פון די טאטע, יאמרו אז אמו גרמה לו, די מאמע האט אים גורם געווען צו זיין א רשע, מען גייט נישט blame ען דיין טאטע, so דאס איז מר ברי, ס'איז מיין זון. ומה בר בטני האט זי געזאגט אז כל הנשים של בית אביך, דוד המלך האט דאך געהאט עטליכע ווייבער, אלע אנדערע פרויען פון דיין טאטע פון דוד, כיוון שמתעברות, איינמאל זיי זענען געווארן טראגעדיג, שוב אינן רואות פני המלך האבן זיי שוין נישט געווען צוזאמען מיטן קעניג. אבער ואני, איך אפילו איך בין געווען טראגעדיג מיט דיר שלמה, דחקתי ונכנסתי בין איך נאכאמאל אריינגעגאנגען צום קעניג, כדי שיהא לי בן מזורז, איך זאל האבן א שטארקע זון, א קלוגע זון, ומלובן, א ריינע זון. די גמרא זאגט מסכת נדה, אז אין די שפעטערדיגע חדשים פון א pregnancy איז מצוות עונה א מעלה פאר די קינד, ס'מאכט אים שענער, ס'מאכט אים שטערקער, ממילא זי איז ווייטער געגאנגען און כ'האב געגאנגען פאר די עקסטרע זיין מער מיטן קעניג. ומה בר נדרי, דאס איז וואס וואס מיינט בן נדרי, כ'האב געמאכט נדרים זאלסט ווערן גרויס אין תורה אנדערש ווי אלע אנדערע פרויען, ווייל כל נשים של בית אביך היו נודרות, זיי האבן געמאכט א דיעל מיט די אייבערשטן, זיי האבן געמאכט א נדר אז יהא לי בן הגון למלכות, מיין זון, כ'גיי טון א certain מצוה אין זכות מיין זון זאל זיין א קעניג, ער זאל זיין ראוי צו זיין א קעניג. אבער ואני זאגט בת שבע, נדרתי ואמרתי, איך האב געמאכט א נדר אז יהא לי בן זריז וממולא בתורה והגון לנביאות, כ'גיי טון די מצוה אין זכות זאל זיין א גרויסער צדיק, און אזוי פירסט דיך אויף, האט זי אים אויסגע'מוסר'ט. שטייט ווייטער אלע מלכים למואל אלע מלכים שתו יין. די פשוט'ע פשט מיינט אז ס'פאסט נישט פאר קעניגען וואס זייערע מעשים זענען מוקדש פאר די אייבערשטער צו טרינקען וויין און ווערן שיכור ווייל קוק וואס איז געשען. האט מען גע'דרש'נט אלע מלכים אמרו לו, האט בת שבע געזאגט צו שלמה, מה לך אצל מלכים, פארוואס דרייסט זיך מיט די גוי'אישע קעניגען ששותים יין ומשתכרים, זיי טרינקען וויין זיי ווערן שיכור ואומרים און זיי זאגן למה לנו קל אונז דארף נישט האבן קיין באשעפער אונז קען מען אליינס חס ושלום. אלא אוזנם איי שכר, האט דרש'נט די גמרא מי שכל רזי עולם גלויים לו, פשוט די ערשטע וועג איז, פאר איינער וואס ווייסט אלע סודות, ישתה יין וישתכר, זאל טרינקען וויין און ווערן שיכור, ס'פאסט נישט פאר דיר, ממילא ביסט צו הויעך פאר דעם. דער דברי חיים האט זיך געפירט, דער הייליגער צאנזער רב האט זיך געפירט פאר ער האט מקיים געווען מצוות שתיית יין אין פורים האט ער געזאגט רבונו של עולם, די חשוב'סטע זאך וואס א מענטש האט, the best, the most that I have, איז מיין דעת. און אפילו דאס גיי איך יעצט אויך מקריב זיין לכבודך און דאך ווערן שיכור לכבוד מצוות פורים. און די מערסטע וואס מענטש איז א גרעסערע בעל שכל, איז מער מסירות נפש עס איבערצוגעבן פארן אייבערשטן. אזוי בת שבע האט געזאגט פאר שלמה, היות דו ביסט אזא גרויסער חכם, פאסט נישט פאר דיר צו טרינקען אזויפיל, it's not for you. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז מ'האט געדרש'ט די פסוק slightly different, בת שבע האט געזאגט מי שכל רוזני עולם, אלע אנדערע קעניגן, משכימין לפתחו, קומען צו דיין טיר זיך צו לערנען פון דיר, ישתכר יין, ישתה יין וישתכר זאל ווערן שיכור, ס'פאסט נישט פאר איינער אזוי גרויס ווי דיר. אמר רבי יצחק, מנין שחזה שלמה והודה לאמו, וויאזוי ווייסט מען אז שלמה האט מודה געווען צו זיין מאמע, דכתיב שטייט אין פסוק, כי בערה אנכי מאיש ולא בינת אדם לי, שלמה האט זיך אראפגעריסן, איך בין נישט קלוג, איך פיר זיך נישט אויף אזוי ווי איך האב געדארפט, זעט מען ער האט accepted די מוסר פון די מאמע. דרש'נט די גמרא כי בערה אנכי מאיש, איך בין א נאר מער פון נח וואס ווערט אנגערופן איש, דכתיב שטייט אין פסוק ויכל נח איש האדמה, איך בין שוואכער ווי נח וואס איז נכשל געווארן אין וויין, ולא בינת אדם לי, איך האב מיך נישט געלערנט פון אדם הראשון, זיי אדם הראשון וואס איז אויך נכשל געווארן מיט וויין, איך האב געטרינקען מער פון זיי און פאר דעם בין איך טאקע פארשלאפן. Back to the regular program, צוריק צו די בן סורר ומורה, געשטאנען אין משנה, אכל בחבורת מצוה, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. אמר רבי אבהו, האט רבי אבהו געזאגט, אינו חייב, ער גייט נישט זיין חייב מיתה אזוי ווי בן סורר ומורה, עד שיאכל בחבורה, ביז ער וועט זיין עסן מיט א group שכולה סריקין וואס די גאנצע חברה זענען שוואכע סחורה, ווייל מן הסתם גייען זיי זיך צוגעוויינען צו זיך אויפצופירן פראסט און נישט איידל, אבער אויב איז דא געווען איין ערליכע איד גייט ער אים שוין מוסר זאגן און ממילא גייט ער נישט ווערן מיטגעשלעפט מיט זיי, אויף אזא אופן האט די תורה אים נישט מחייב געווען ווי א בן סורר ומורה. Again, מ'זעט דא די גרויסע מעלה פון זיין מקושר צו ערליכע אידן, צו צדיקים, אפילו מ'טוט רעגולער זאכן, מ'גייט עסן א סעודה, איין ערליכע איד דארטן קען אים ראטעווען פון ווערן א בן סורר ומורה. פרעגט די גמרא, והא אנן תנן, והא אנן תנן, האבן נאך געלערנט, אכל בחבורת מצוה האט מען געגעסן מיט א group וואס עסן א מצוה אינו נעשה בן סורר ומורה, איז טעמא די reason פארוואס ער ווערט נישט קיין בן סורר ומורה איז ווייל די מצוה, די סעודה איז געווען א מצוה, אבער הא לאו מצוה אויב ס'איז נישט געווען קיין סעודת מצוה, אף על גב דכולהו סריקין, even though די גאנצע עולם דארטן זענען א bunch פון ליידיגייערס, ווערט ער יא even though נישט אלע מענטשן זענען דארטן ליידיגייערס, ווערט ער יא א בן סורר ומורה, זעהן מיר נישט אזוי ווי רבי אבהו אז איין מענטש קען אים ראטעווען, זאגט די גמרא הא קא משמע לן, דאס לאזט אונז די משנה הערן, אף על גב דכולהו סריקין, even though אלע זענען שוואך, אבער כיוון דבמצוה קא עסיק, היות ער טוט יעצט א דבר מצוה, לא מימשך גייט ער נישט נמשך ווערן נאך זייער עסן, ער גייט נישט ווערן קיין בן סורר ומורה. זעהן מיר אז אויב די גברא איז א חשוב'ער מענטש, אדער די חפצא, די סיבת הסעודה איז א דבר מצוה, each of them on its own אפילו קען ראטעווען א מענטש פון זינדיגען. שטייט אין די משנה, אכל בעיבור החודש, ער האט געגעסן א סעודה לכבוד מעבר זיין די חודש, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. פרעגט די גמרא, למימרא דבשר ויין מיסקא גייסט מיר זאגן אז ווען מ'איז ארויפגעגאנגען דארטן אויפן דאך צו celebrate ן אז מ'האט מעבר געווען די חודש האט מען ארויפגענומען וויין און פלייש, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אין עולין לה, מ'גייט נישט ארויף דארטן צו די סעודה פון עיבור החודש, אלא בפת דגן, נאר מיט א ברויט וואס איז געמאכט פון די חמשת מיני דגן, וקטניות בלבד, אבער נישט מיט פלייש און וויין, ווייל מ'האט געוואלט ווייזן קלאר די reason פארוואס מ'גייט ארויף צו די סעודה איז נישט פאר pleasure, איז נישט פאר enjoyment, נאר כדי מפרסם זיין די מצוה, נישט פאר personal use. אויב אזוי פארוואס דארף די משנה זאגן ער ווערט נישט קיין בן סורר ומורה אויף אזא אופן, ס'איז א סעודת רשות, און ווערט נישט קיין בן סורר ומורה ביז ער גייט עסן פלייש און וויין, דארט איז נישט געווען קיין פלייש און וויין, וואס איז די הוה אמינא ער זאל ווערן א בן סורר ומורה? גמרא הא קא משמע לן, די משנה לאזט אונז הערן, אף על גב דאין עולין לה אלא בפת וקטניות, אלע אנדערע מענטשן וואס זיצן דארטן האבן נאר געברענגט פת וקטניות, ואיהו אסיק ער קומט אריין מיט זיין brownie bag, און בשר ויין ואכל, ער קומט מיט זיין burger, מיט זיין וויין, און ער גייט זיך זעצן מאכן א סעודה אנדערש ווי אלע אנדערע, מיט דעם אלעם ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה, פארוואס? כיוון דבמצוה קא עסיק, היות ער איז ביז זיי זענען היות מען איז דארט busy מיט א מצוה, מען איז דאך געגאנגען מפרסם זיין די עיבור החודש, לא מימשך גייט נישט ווערן מיטגעשלעפט, און ממילא זעהן מיר אפילו אז א מענטש אליינס פירט זיך אויף ווי א רשע, ער פירט זיך נישט אויף ווי די אנדערע חברה, אבער היות ער איז צוזאמען מיט ערליכע אידן, מענטשן וואס זענען busy מיט א מצוה, גייט עס אים שוין ראטעווען פון צו קענען זינדיגן, נאכאמאל די כח פון א special חבורה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אין עולין בעיבור החודש, מען גייט נישט ארויף צו מעבר זיין די חודש פאר די סעודה פחות מעשרה בני אדם, ווייניגער ווי 10 מענטשן, ווייל די goal פון די סעודה איז מפרסם צו זיין אז מען האט מעבר געווען די חודש, ס'איז דא 10 מענטשן איז דא א פירסום. ואין עולין לה, מען גייט נישט ארויף צו די סעודה אלא בפת דגן וקטניות נאר מיט א light meal פון ברויט פון די חמשת מיני דגן און פון בונדלעך. ואין עולין לה, מען גייט נישט ארויף אלא לאור עיבורו, דאס הייסט די נאכט פון די מוצאי טאג וואס מען האט מעבר געווען די חודש, in other words, די נאכט פון די thirty first day פון די פריערדיגע חודש, so מען האט מעבר געווען day 30 האט מען מעבר געווען די חודש, די following נאכט which is thirty one to the previous חודש, דעמאלס גייט מען ארויף פאר די סעודה, ואין עולין לה ביום, מען גייט נישט ארויף בייטאג, אלא בלילה דווקא ביינאכט. פרעגט די גמרא וואס. די נאכט נאך א' ראש חודש. מען האט מעבר געווען די חודש day 30. Right, so די נאכט וואס וואלט געווען 31, which is א' לחודש, correct. Correct. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין עולין לה בלילה מען גייט נישט ארויף ביינאכט אלא ביום, ס'איז לכאורה א סתירה צו די ברייתא, זאגט די גמרא כדאמר רבי חייא בר אבא לבניה אזוי ווי רבי חייא בר אבא האט געזאגט פאר זיין זון החריפו ועילי החריפו והפיקו, גיי ארויף פרי צו די סעודה פון די חודש ווען ס'איז נאך אביסל טאג און קום אראפ ווען ס'איז נאך פארטאגס, פארוואס? כי היכי דלישמעו בכי אינשי אז מענטשן זאלן הערן פארוואס מ'איז ארויפגעגאנגען, so די צווייטע ברייתא שטייט מ'זאל נישט ארויפגיין ביינאכט נאר בייטאג מיינט מ'זאל גיין ווען ס'איז נאך אביסל טאג כדי מענטשן זאלן זען מ'גייט אהיים פון די ארבעט און מ'זעט ווי מ'גייט אראפ און פרעגן וואס גייט פאר, אה מ'האט מעבר געווען די חודש, אזוי האט רבי חייא געזאגט פאר די קינדער. יעצט די ערשטע ברייתא וואס שטייט אז מ'גייט נישט ארויף בייטאג דווקא ביינאכט מיינט אז די סעודה אליינס האט מען געטון בייטאג ביינאכט נישט בייטאג, פארוואס? ווייל בשעת די סעודה בייטאג איז דא א trucks פארן, די פערד לויפן, ס'קען מען נישט באמערקן ווי מ'עסט א סעודה, ביינאכט ס'איז טונקל ס'איז שטיל די עולם זיצט אינדערהיים, מ'וועט הערן אביסל זינגען שירות ותשבחות וועט מען וויסן מ'האט מעבר געווען די חודש and that was the goal. געשטאנען אין די משנה, אכל האט געגעסן פלייש וואס מ'האט געקויפט מיט מעשר שני בירושלים, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. זאגט די גמרא, כיוון דכי אורחיה הוא כי קא אכיל ליה, היות ס'עסט אזוי ווי די מצוה דארף צו זיין, אויב אזוי again, ס'איז א דבר מצוה לא מימשך וועט ער נישט נמשך ווערן נאך אזא סארט עסן. געשטאנען אין די משנה, אכל נבילות וטריפות שקצים ורמשים, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה פון דעם. אמר רבא האט רבא געזאגט, אכל בשר עוף, טאמער האט ער געגעסן chicken, א כשר'ע פייגל, אינו נעשה בן סורר ומורה, ווייל א chicken, bird, פלייש איז נישט קיין חשוב'ע פלייש אזוי ווי בשר בהמה, ממילא האט מען נישט מורא מ'וועט ווערן פארשלעפט. כ'דענק אין ישיבה אין ארץ ישראל איז געווען א משגיח האט געשריגן אויף די אמעריקאנער בחורים, זיי זענען בעלי תאווה, אמעריקאנער בחורים זענען בעלי תאווה, עוף איז זיי נישט גענוג, chicken דארפן זיי האבן. יא, אבער עס איז דא א שמועס אין די פוסקים ווען חזל זאגן אז אין שמחה אלא בבשר, איז דא א שמועס, even though די עיקר כוונה פשוט פשט פון דעם מיינט אז מען זאל עסן פלייש פון א קרבן שלמים, אבער מען זעט אז די פלייש האט א כח פון שמחה, און ביי chicken ביי פייגלעך איז דאס נישטא, so דער מהרשם שרייבט אז based אויף דעם קען מען נישט יוצא זיין א סעודת ברית מילה מיט chicken פלייש, היינט טוט מען סתם אזוי מילכיגס, האט מען סתם נישט יוצא געווען, אבער כל קוץ, אבער זאל עס כאטש זיין פון בקר, פון פלייש, און דעמאלטס איז דא שמחה. מיין ברודער חיים ציון, איז א ראחמיסטריווקער חסיד, האט כנראה געהאט זעקס זין, צוויי טעכטער, זעקס זין, שוין אסאך מער, אבער על כל פנים, דעמאלטס האט ער געהאט זעקס זין, איך בין געווען מיט אים אין ארץ ישראל ווען ראחמיסטריווקער רבי האט געפרעגט, אין אמעריקע מאכט מען נישט קיין פליישיגע סעודות? ניין, מען מאכט נישט. זאלסטו מאכן, טו דיך אן די שטריימל, ווייסע זאקן, זעקס אין צוויי טעג, אינדערפרי און ביינאכט, steak מיט פלייש, די שליים האבן זיך מחיה געווען, ס'איז עפעס חול המועד אינמיטן ווינטער, ווייסט עפעס, זעקס סעודות, ברית'ן פאר יעדן קינד א סעודה, אבער עס דארף זיין פלייש, נישט קיין chicken, נישט קיין עוף, זאל זיין בקר. לייגט אראפ אויפן טיש, כ'מיין מ'נוצט איבער איינמאל א חודש change ט מען עס און פרעגט די גמרא. פרעגט די גמרא והא אנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, אכל נבילות וטריפות שקצים ורמשים אינו נעשה בן סורר ומורה, פון די משנה איז משמע אז אויב מען געסט שקצים, דאס הייסט טמא'נע פייגלעך, דעמאלס ווערט נישט קיין בן סורר ומורה, איז משמע דווקא די טמא'דיגע פייגלעך דעמאלס ווערט נישט קיין בן סורר ומורה, אבער טהורין, טאמער ס'געווען כשר'ע פייגלעך, נעשה בן סורר ומורה, נישט אזוי ווי רבא האט גע'פסק'נט, זאגט די גמרא כי תנן נמי מתניתין, ווען האט מען געלערנט אין די משנה אז אכילת שקצים העלפט נישט צו ווערן א בן סורר ומורה, איז דווקא ווען ס'איז געווען להשלים, אין other words, האסט געגעסן א שטיקעלע steak, ס'האט אבער געפעלט א כזית פאר די שיעור וואס מ'האט געדארפט זיין, האסט משלים געווען מיט א side dish פון שקצים ורמשים, אויף אזא אופן זאגט רבא אז טאמער האסט משלים געווען דורך א כזית עוף טהור, די בקר איז געווען די main, האסט געלייגט א קליינע שטיקל chicken אויף די זייט, קענסט נאך ווערן א בן סורר ומורה, האט די משנה געדארפט זאגן, טאמער איז די השלמה געווען מיט טמא'נע פלייגלעך, נישט כשר'ע פלייש, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. קומט אויס, אויב האסטו געגעסן די גאנצע סעודה מיט chicken, סיי כשר'ע סיי טמא'נע, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. טאמער רוב אכילתו פון דער בהמה איז געווען פון א בהמה, ער האט עס משלים געווען מיט פייגלעך, דאמאלס טאמער איז געווען א כשר'ע פייגל קען זיך מצרף זיין און זיין מען גייט אים הרג'נען אלס בן סורר ומורה, טאמער איז געווען א טמא'נע פייגל גייט עס נישט מצרף זיין. וויפיל סעודות האט ער געדארפט עסן צו ווערן א בן? איינמאל. איינמאל. א גאנצע על שם סופו. אבער איין סעודה, איין סעודה פון פלייש און וויין. געשטאנען אין די משנה, אכל דבר שהוא דבר מצוה ודבר עבירה, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. די גמרא זאגט, וואס וויל די משנה דא צולייגן אויף וואס מ'האט שוין געלערנט פריער אין די משנה, מ'האט געגעסן א סעודת מצוה אדער א זאך וואס איז אסור צו עסן ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. וואס לייגסטו יעצט צו, אכל דבר שהוא מצוה ודבר עבירה, ווערט ער נישט קיין בן סורר ומורה. זאגט די גמרא, איך לייג דיר דא צו א חידוש, אז דבר מצוה ווערט נישט קיין בן סורר ומורה אפילו תנחומי אבלים. ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה. ודבר עבירה איז טעם די סיבה, again, נישט קיין דאורייתא'דיגע זאך, אפילו ס'איז נאר א דרבנן'דיגע זאך, ס'איז א מנהג, whatever it should be, the lightest, טאמער ס'איז א יושר'דיגע זאך, א גוטע זאך, א פאזיטיוו זאך, ווערט מען נישט קיין בן סורר ומורה. וטעמא מאי, וואס איז די reason אז איינער וואס עסט פון א דבר עבירה ווערט נישט קיין בן סורר ומורה? ווייל אמר קרא, די פסוק זאגט, ותפסו בו אביו ואמו, די טאטע מאמע זאלן אים אנכאפן, און זיי גייט ברענגען אין בית דין, ואמרו אל זקני עירו, ווען איני זה סורר ומורה, אינני שומע בקולנו, ער הערט נישט צו אין אונזער קול, וויל די פסוק זאגן דווקא טאמער זיין גאנצע פראבלעם איז ער הערט נישט צו אין וועמענס קול, בקולנו, אין די עלטערנס קול, ווערט א בן סורר ומורה, אבער ולא זה, דער וואס הערט אויך נישט צו בקולו של מקום, so טאמער ביסט עובר א עבירה, אפילו דרבנן'דיגע עבירה, גייט מען נישט קענען זיין qualified פאר בן סורר ומורה. פסוק זאגט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, פרעגן אלע מפרשים, פארוואס שטייט בתוכם א לשון רבים? ס'וואלט געדארפט שטיין ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו, אין די משכן, איין משכן. נאר וואס דען, ס'האבן נעכטן שוין גערעדט די חשיבות פון קומען לערנען אין בית מדרש דווקא. דווקא אין בית מדרש איז די חשוב'סטע כח. so דער פרדס יוסף איז עס מסביר, ס'איז אזוי ווי א generator, ווען איינער האט א generator פון עלעקטריק, די תכלית איז נישט נאר צו מאכן עלעקטריק דא אויפן פלאץ צו באלייכטן דארט ווי ער זיצט, נאר די goal איז אז פון די generator זאל מען קענען שלעפן wires און מאכן לעכטיג די רעסט פון די שטאט ס'זאל קענען פארן אויף אלע פלעצער זאל זיין לעכטיג. so די זעלבע זאך ווען מען לערנט אין בית מדרש, נישט נאר ער צינדט אן א פייער אין זיך, ער מאכט לעכטיג אין זיך בשעת ער איז יעצט אין בית מדרש, נאר ס'איז ממשיך די השפעה אפילו שפעטער ווען ער גייט אהיים, דארט זאל אויך זיין לעכטיג, דארט זאל אויך דורך די wires די אור התורה זאל מיטגיין מיט אים און ס'זאל לעכטיג מאכן פאר די גאנצע משפחה. זאגט די פסוק ועשו לי מקדש, עס מאכן א בית המקדש, עס מאכן א מקום קודש אין בית מדרש, זאלסט מאכן א מקום תורה אין בית מדרש, און דורך דעם וועט מקוים ווערן ושכנתי בתוכם, אין יעדע איינער'ס הויז, נישט נאר פאר זיך אליינס, נאר פאר די גאנצע משפחה, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.